Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩkwatya kĩwĩoo kyaku nĩ kĩseo, na nĩ mũvea kũtũkwata mbau vaa kĩsesenĩ kya Mũtongoi TV. Nĩyavika ĩsaa ya kĩlungu kya Tũneenany'e. Ekaini makwa me studio mamũkethye. Bishop, twambĩĩa naku. Nĩnamũkethya, nĩtawa Bishop Mala. Asante, Jackie. Karibu studio, mwĩĩtu Mwĩĩnĩ. Mwĩĩtu Mwĩĩnĩ, ndũngĩ. Tũneene. Karibu studio, Mwala. Mwaka, akingũvatisa kĩla mũthenya. Nĩtawa John Mwaka, kwitũ Mũpeketoni, Lamu. Sawa. John the Baptist, welcome to the studio. Hallelujah. Mwaka. Ũmũnthĩ twĩneena ĩũlũ wa kaũ ya kĩmĩvaĩ kana gender based violence. Andũ matw'ĩkie ma kaũ. Karate, kung fu, itw'ĩkie nĩyo ĩkwĩkĩka mĩsyĩnĩ yitũ. Nginya yu atumĩa makwetye ũtandĩkawa ta syana. Bishop. Nĩambĩĩe naku. Aselela va nũndũ kaũ wa kĩmĩvaĩ nĩ kyaũ wingĩvie mũno mĩsyĩnĩ yitũ na ndũanĩ sitũ. Nĩkwatya ve vandũ ũmũndũ kana mũmbĩlenĩ wa mũndũ na kĩũvaĩ, ve vandũ valikĩte thĩna. Na vala valikĩte thĩna mũno nĩ andũ mayĩsĩ mĩvaka ya ndaĩa. Nũndũ ona ũkatwawa nĩ mũndũũme mũnini, ve mama ũmwe wa vandũ wawaisye mũũme na weethĩa mũũme nĩ mũnini mũno, nĩ kamũndũ kanini mũno. Na asisya eethĩa kũi ngalĩ sya ũkua sya ũtwaa sivitalĩ na ekya mũũme mũongo. Na avw'ĩka suka. Yu andũ makomanĩa nake nzĩanĩ maimũkũlya, "Kwa wasya mwana?" Ayasya, "Ĩĩ." Yu ũmwe we wesie ona mũkalya umĩlĩĩle vaa sukanĩ mũkalya eethĩa kana akuĩte mũũme. Nũndũ nĩkwatya ve mĩvaka andũ matanesa kũmanya. Na nũndũ wa kwĩthwa vate na kũneenany'a yu ta kũũ Jackie, Ngai watethisye Mũtongoi tũneenany'e. Nĩ kana andũ matavw'e ve mĩvaka ya mũndũ amina ũkũtwaa nĩ mũemeu, nake ũla ũngĩ amina ũtwawa ti mwĩĩtu, nĩ kĩveti. Nĩwavĩndũka mwĩĩtu mũiĩnĩ. Nĩwatw'ĩka yu ti mwĩĩtu. Na kĩla kĩtumaa voka kaũ wa mĩvaĩ kana gender violence etae nũndũ wa kĩla mũndũ atw'ĩka nĩwe kũweta. Nĩwe kũsema. Ĩĩ, nĩwe kũweta. Na kĩla mũndũ aisisya ayĩthĩa right ila syake sya kwĩka syĩ na vinya mũno kwĩ right ila sya ũla ũngĩ ũkwĩka. Na yu ayambĩĩa kũima ũũ ũngĩ mwanya wa kwĩka right syake, nake ũngĩ ayambĩĩa kũimwa mwanya wa kwĩka maũndũ ala make. Na yu ĩĩ ũkolika kĩndũ kĩtawa kĩsũngũ conflict. Yu andũ mayambĩĩa kwalũsanĩla kyaũnĩ. Mayambĩĩa kwalũsanĩla nyũmba. Na kĩla kĩĩsa kũete makesa kũkita nũndũ wa nĩngũtavĩtye matukũ maingĩ na ndũũmbĩw'a. Na ĩvinda ya nĩngũtavĩtye matukũ maingĩ na ndũũmbĩw'a pa. Nake waivanga nakwa, ndwĩngũnanĩa meĩkũnĩa. Na yu kaũ ii ũkwona syusũie sya kĩmũvaĩ kana sya kũkitana, na andũ meũkitanĩa right. Na kĩla mũndũ ayĩw'a ena mwanya wake wa kwĩka ũndũ. Ĩĩ, na kwanza ii iveti saa ingĩ ona ve angĩ meũkũthea. Ndũngũne, ndũngũne, ndũngũne. Ve ũmwe waisye ndũngũne, ndũngũne akũnwa. Ambĩĩa kwasya, "Ui, mwaitũ, mwaitũ wa mwana nĩwasya ũkũnwa ĩ." Mwaitũ aĩ vakuvĩ. Mwĩĩtu mwĩĩnĩ, iveti sya mĩtheano. Ngũne, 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 akũna ndauwa mbu, na yĩwa aenda atetheew'e. Ngove ũthamae na yela. Iveti sya mĩtheano twĩsĩ. Kwanza kwa wingĩ vyũ. Na ũvĩtũkĩte ayuti na. Ayuti no. Na ikũna kĩswe. Na yina. Kĩla kya kĩ Nigeria. Ĩĩ, nyie ndisyokea gender based violence. Mũno, ĩla wona twĩvika vandũ tũtw'ĩka physical, manya nĩtũ exhaustie all the avenues. Na mũno mũno communication avenue. Nĩtũtatie, nĩtũneenie. Avindĩtye, avindĩtye, akesa ũkũkĩla na ĩkovi. Nĩtwaneena, nĩkyaema, nĩtweka. Na ĩla ũkona mũndũ ayũkũna, ethaa ũtheesya level ya ng'ombe isu syake wĩkalasya vu kana ngũkũ. Nũndũ vai language ĩngĩ ngũkũ yĩelewa. Wĩw'aa mũkamba ayasya kũnĩawa vala yeka ata? Yamĩa. Yamĩa. Nĩ, yu kwake ũkesethĩla mũndũ nĩ try communications syonthe. I'm not supporting violence. It is wrong. Naku wĩvika vandũ, mwana enyu akaiye kana ina wĩmbĩmbĩ. Nĩ ta kyalaani mwa. Kĩla last week Bishop ũnawetaa. Nĩ trrrr. Na wĩtunga kawathi. Ũkew'a mũndũ ainĩte. Mbetangĩe Satani. Ĩĩ, wathĩa Satani nzĩanĩ. Saa hizo ikimiwa vu street-inĩ. Yaani wĩsĩ thĩla wĩna mĩtheano. Kabisa. Na comparisons. Mũno mũno gender based violence mbingĩ nĩ comparison. Nye wandwaie, o nĩsĩ waikalaa kĩsokonĩ. Nĩsĩ ndwaĩ ambitious. Nĩsĩ ona ndweesĩ, ona sukulu waatĩĩa weewie umie form 2. Na kuma standard 1 nginya form 2, now'o wakwatĩĩa ndia ila ingĩ syũkĩlĩtwe. Now'o wethawa wĩ vaya mwiso. Mũndũ ũsu expect ethĩwe e kyaũ? Mathung'ustos. We expect mũreason ata? Kwoou kwaku wĩsethĩa nĩwambĩĩa ũmũkombea. Ĩĩ, nona vaya mũsyĩ ũya wa professor. Na kwĩ wĩsĩ watũiwe mũndũ wa form 1. Nona vaya. Ĩĩ, ati ndeleva, yĩsĩ, nake ona kĩsululu ndesĩ ũtwaa, ona kamii ũkĩtaa ũmũvundĩsya. So, wĩsethĩa nĩwatwawa, na nĩwa provoke mũndũ waku, na nĩwanoa. Ĩngĩ eka gender based, nĩwetaa mental. Violence ti lazima ona the physical. Mental. Nenyu aũme nĩmwĩsĩ kũnenga aka mental violence. Violence. Wona wili ata? Ai, aka ninywe mũthya. Ũngĩ watavisye mũka maendete alũsinĩ, o wĩsĩ iveti ũndũ syĩthaa syĩ smart, evakĩte lipstick. Amwĩa we sisya kĩyone mũnuka yu yaku yilye ta wakunda nthakame. Yaani amũtavya syĩndũ nthũku na nĩ kwakya na lakini mũndũ ndevakĩo nesa ekaĩva kũu. Wĩsĩ ĩthĩa ĩ. Bishop, my dress, my choice. Nendete alũsinĩ. So, we said that there is still some mental illness. Wona wili ata, ũndũ wanisye ũwe wekala, tasya vava yu ũndũ ũngĩ wĩkaete o kũya, kũya, kũya. Ĩvuti yaku yilye. Yaani mwana nĩ wana wa mwosie, e shape, ailye nesa. Na no twaĩthanisya na nũndũ nĩ nũnengete peace of mind nakwa no ngũyonga vona. Nĩna put on weight. Ũivanga nĩ mito. Mental torture ĩngĩ nayo. Kwoou twĩsoya Christmas. Ĩĩ, aka ala mathũkũmaa na aũme moo could be meo maũndũnĩ oo, lakini they are not in formal employment. Wavika nyũmba, ndiambĩĩa ũkũ abuse psychologically. Wĩsilya ala aũme ala ũnengĩtasya no deputy kana no principal school. Ala alimũ wĩkalĩlaa vu wona ta wete ũkũmũ vava. Ũindilikany'a kana I should stomp my authority. Na kaingĩ ĩla ũkasitiĩa, aũme aa aingĩ me kaũ mavoaa iveti syoo. Saa ingĩ ona methaa me syonthe. Wĩsaa ew'a mũndũ akũnie mũka, mũka akola, amwambia ngũmito. Kamũndũ katambaasya. Yu ikũlya ĩ, ũnoona ũtindia avũĩte mũka. So, what I'm trying to say is that as much as ona itũ tũprovokia violence, ve vala nao communication taĩle ũsisya, we give it time na we give it space. Last but not least, ve andũ angĩ namo aka metĩkĩlaa o ũvũwa. I remember a lady watwaĩtwe nĩ mũndũ waĩ mũkuvĩ, na aũme akuvĩ, they are good, they are beautiful, they are, nengĩ ti asya maũmbĩtwe nĩ kĩtutya kya Ngai. Ĩndĩ mũndũũme ũsu ũmanye aĩ na insecurities, eetasya mũka store, aĩ akime, amũkũne makovi, aĩ na mũkongamĩtu, ta, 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 akavũwa makovi elĩ atatũ, akamwĩa na ndũĩsa ũmbũmĩsya, na kamũndũ kaiuma stone kaikima. Submissiveness ĩngĩ yongela ũtumanu, Bishop. No twĩaa tũ submit, lakini kongũ submit ya ĩĩ, nũndũ aĩ na ũngũsya ngima ĩete store, aĩ na ũkona kĩviti kyu kyetete store kĩvũe. Nĩte mũnzi ngavũwe. Aivowa, aivakũnĩwa makovi. Gender based violence ĩngĩ ya syana sitũ. Yes. Ve ũndũ asyai mavũaa mwana wa kĩvĩsĩ. Ũkasya nĩ death ĩno. Ĩĩ ndũmbũaĩa mwana. Ĩĩ nĩ murder. Ĩĩ. Nake inya akomana na mwĩĩtu wake. Ĩ ngima yongwa ũyũ nĩsĩthya ve kũkũnwa kĩngũ wĩkũnwa nũndũ wĩ kĩvĩsĩ waĩlĩte nthwa. Ũkũnawa ngona tota syaĩtwe mũsyĩ ũsu. Ĩĩ, na nĩ twalikile discipline. Na twalikile discipline. Ndu nĩwĩsĩ, nĩw'o nĩ asyai saa ingĩ nĩ mavũaa syana kana mai discipline. Ai, na nũndũ waia sivitalĩ. Aiye, okay. Matukũ nĩtũke ũthi. Matukũ nĩtũke ũthi beyond. Lakini tene nĩtwalũngawa. Nĩtwalũngawa nesa. Ona tĩkalũngwa nĩ andũ tũtũanĩe, atũi maitũ. Nũkesa ĩthĩa nĩkwekala nesa. Lakini ũmũnthĩ maũndũ nĩmavĩndũkie. Lakini kwa nĩendaa ũkũlya Faith, mwĩĩtu mũiĩnĩ. Yu mwana mũkuvĩ ethĩtye stulu ya kinei. Saa ilo ũkũtheea nthĩ nũmwĩa ngwate nambe ũtheea kana Aumanga, ai studuni ata. Lakini oh, mũkwatĩlwe kana the end. Ai, na no wangũna. Okay. Vau ve wendo mũseo. Na wendo ũsu nĩ wendo. Ũsu nĩ wendo. Yu nĩkwatya mũndũ mũkũ, isu nĩ kovi ya wendo. Na nĩwĩsĩ makovi ma wendo no maseo. Yu tondũ kwĩ mbaĩ ingĩ matakũnĩtwe mayĩw'aa mũyo. In fact, kwĩ mbaĩ ingĩ si kwanza ta sya Sudan, nĩ kana mwĩĩtu atwawe, mambaa ũngama vandũ, na yu mayenda maitũlanga myũnzyo mingĩ, mayĩeteea ũme, ĩnengo, yu ĩtha eona mwana ũndũ wĩ mũseo aĩle ũndwa, emũnenga myũnzyo, na pia, ũla ũtanamũkũna nesa asya ũũ ndesa ũkũna. Isu nĩ culture. Nĩ either Dinka kana Nuer. Nĩenda tũsyokei vaya mĩtwaanonĩ, Bishop. Ve violence, Faith nĩwasya ve ya ngundi, ve ya psychological, na ve gender based violence ĩngĩ. Ĩla twavika vaya mũtwaanonĩ, ũyĩsaĩthya, nũndũ nĩ cases siripotiĩtwe. Yeah. Kĩveti kĩu kĩla kĩasya, "My husband raped me." What? You get? That is gender. Ĩkano ivanga na mĩkimo. Yu kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte kũmanya, twĩna mbaa matũ maingĩ, aingĩ. Nĩmakuĩte matũ. Ĩĩ, na mena matũ. Na wesa ona kaũ yĩsa kwambĩĩa wa moko kĩthemba Faith ũwetie, avenue syonthe nithelile. Na vesa ũvikĩĩa vandũ va kwĩsa ũkũnana. Na ve andũ mesĩ kũthĩnany'a kĩkĩlĩko. Kĩkĩlĩko. Mesĩ ũthĩnany'a. Na angĩ mesĩ kũprovoke nĩ kana vethe kũte na mũuo. Nyie ta nĩ bishop ndonya kwasya amwe nĩ maimũ malikaa mĩsyĩ. Ũkethĩa kĩveti kĩĩ kyambĩĩa kũneena kĩtavya mũũme syĩndũ itaaĩsa kũtavĩka. Nĩ kana mũndũ ũme o ese ũvikĩa, nĩwĩsĩ ũthilĩku wĩkaa kũchochewa. Ũthilĩku, ũla wĩtawa ũthilĩku nĩ kana nĩse ũthata, Njaki, lazima kwĩthe kwĩ kĩndũ Nĩkũtinda ũndindĩie. Sete ũnzokosete, ndiũkũna ũkola, lakini ũndw'ĩkĩthisye nĩ mũkola. Eĩtu aa maku ũtindaa saa syonthe ũkethakethangĩtye, andũ aa onthe ũtindaa ũtembeangĩte namo ĩ, ona kũya, ona kũya, syĩndũ mbingĩ. Na ũitata kũneena, weko ndũkandavye, wĩndavya kyaũ, last week ya ũnambĩkie, kĩla kĩthemba ũweta. Na yu, ĩĩ, na yu mũndũ ũme o kana mũndũ mũka o ayĩsa ũkovika vandũ va kyaũ? Mwiso. Va mwisho. Na andũ nĩmaĩlĩte kũelewa kana ethwa ve kĩndũ kĩseo ta mwamina kũtwaana, manthai nzĩa ya ũndũ mũtonya kũkwatĩanĩa, ona ethwa mũyĩũkwatĩanĩa. Na angĩ makwete kũchochewa gender violence, kwete kũetwe na andũ kuma nza. Na ndiĩw'a na nĩ apologize, ndiasya kana ona amwe na athoni. Nũndũ katika marriage, tĩivundĩsye ĩũlũ wa marriage, eneo ila muhimu sya kũsisya nĩ finance, in-laws, twekana na isu ingĩ sya, waveta ateti vau angĩ, kanũnĩ, na ene na isu ila ingĩ syĩ navu. Twambwekana kanũ. Lakini mũno mũno, mwana inya, mwĩĩtu inya, kĩla kĩndũ kyonthe, mamu nĩnakũnwa. Ũkũna kwatw'ĩkie ng'ombe. Nĩngũtavany'a kũla kwĩ mamu. Ndwĩthĩa yu mũndũ mũtwaano, ti mũtwaano yĩngĩ. Nĩwe mũsyĩ, lakini no kwĩka. Watw'ĩka nĩ mũsikatano. Aya, nũo wĩna mũuo waku. Mũndũ ayũka ayũkũlya ĩkũlyo yĩteũeleeka. Mwĩ supermarket, mwĩ shop ya ĩmwe, wakomana mwaka, na mũtumĩa waku ndesĩ mwaka, alafu mwakomana, na yu tondũ yu vaa tĩkethanasya ĩndĩ ũithi kethya mwaka, mũivika nyũmba ndwĩwa ndavye. Kyu ikyo mũkwatasya. Na yu kĩndũ kĩikwatwa ĩ, kĩikwatwa kĩitw'ĩkĩthw'a kyaw'o, ona kĩte kyaw'o. Kĩitw'ĩkĩthw'a kana ũilyĩ ũu, ũtailyĩ ũu. Na ũyĩyĩelesya ndwĩthĩa ũvingĩtwe kũvingwa. Eka nĩneene na andũ aa mũtwaanĩte tafadhali. Mũtwaano, ethwa mũinavikĩĩte vandũ va kwenda kũtwaana, ambai ũtaanĩsya mũimũkoke ĩngĩ ya kelĩ mũtwaane. Nũndũ mwaamũa kũtwaana yĩmaanisha kana marriage nĩ mũlikano. Ona Kĩsũngũ yaĩtye ũu, marriage nĩ Intertwined. Kũlikany'a. Plug ĩya ya stima ĩmarĩwe na ĩmwe, ĩĩ ĩmwe yĩtawa positive, yĩtawa mũndũũme, na ĩngĩ yĩtawa mũndũ mũka. Na ĩ kana siete mwaki, no lazima syĩke ata? Sikwatane. Silikane. Na syĩsa inza vena short syĩkaa ũvĩvya. Na ivĩvya kĩla fuse yonthe. Sivĩvya kasũmba. Kasũmba konthe kaivya. Kwoou no lazima, Jackie, gender violence no lazima vethe vena mwĩw'ano. Na kũmantha kwĩw'ana. Nĩ kana mũkwatĩanĩe mwĩkale vamwe. Ĩĩ, na isu gender based violence, si ve domestic, ve psychological, even economical. Na ve kau kamwe, kau nĩakũlya bishop na nĩtũkũkĩonena, kayu nenge mwĩĩtu wa mũiĩnĩ. Nũndũ mũndũ atonya ũtinda kwĩtete kyonze, yĩ kyonze kĩu yĩsethĩa, yĩsovika mũndũ ayĩka kĩla kĩko. Yes. Nũkwelewa? Na ve confusion, nũndũ nĩkũlya nĩnakũlĩtwe nĩ mũsyaĩĩsya witũ. Aitindie ũkwĩta kyonze. Nĩw'o, eka ngwony'e. Nĩ kyonze kya mũthemba mwe. Economical violence ĩla waweta ĩ. Nĩ kana tũkĩo kwa the physical part of it. Eka ĩndĩ basi, nũndũ nĩona nĩ mũkĩla. Ĩĩ. No nginya tũneene, nũndũ nĩ ĩkũlyo yĩkũlilw'e, na mũsyaĩĩsya witũ ndũkathi vaasa. Ĩĩ. Ndũkathi vaasa, mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, namba itũ ya SMS nĩ 23915. Kũlya ĩkũlyo yaku, na nĩngũmakũlya, nĩngũyĩtũngĩlĩĩla, ndũkathi vaasa, mũsyaĩĩsya witũ, no nginya tũyĩsũngĩe ũmũnthĩ. Nĩtũsyokete. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, thengeea ĩngĩ tũendee na part 2 yitũ ya Tũneenany'e, twĩneenea ĩũlũ wa kaũ wa mĩvaĩ. Na mũsyaĩĩsya witũ wa Kakũyũnĩ, na asanti mũno nũndũ wa ngethi syaku nivikie, na ala manatũmie mwĩĩtu wa mũiĩnĩ, na asanti mũno. Tũtanathi break, twĩneenea ĩũlũ wa sexual violence in marriages. Na saa ingĩ andũ nĩmeũtake advantage. Nũndũ kĩndũ kyu nĩkĩkĩtwe sherianĩ, ũkesethĩa wenda ũthroom mũsee waku nĩ kenda ũgain kĩndũ. Nũkwelewa? Bishop, briefly kau kethia ata, nũndũ topic ĩĩ nĩ ndasa mũno. Kĩndũ kya mbee, ndienda nĩtw'ĩke mũtavany'a kĩpindĩ. Nyendai kana imatavye o maandĩko matũtĩtĩle. Nũndũ wamina kũtwawa, Biblia yasya kana mwĩĩ wa mũndũ mũka ti wake yĩngĩ nongi, ĩndĩ ũtw'ĩkaa mwĩĩ wa mũũme. Na mwĩĩ wa mũũme naw'o ũtw'ĩkaa mwĩĩ wa mũka. Na vau nĩvo vatw'ĩkĩthĩtw'e onthe matw'ĩkĩte kĩndũ kĩva? Kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. Na mwamina ũtw'ĩka kĩndũ kĩmwe, no wĩke ũlaalai na mũkau. No Biblia nĩkũconsider kana ve vandũ ũtonya kwĩka ũkethĩa weeka ũlaalai, na walaalaa na mũkau. Wasoma Malakai, kana Malaki kĩlungunĩ kya 2 na mũsoa wa 15, nĩkũneena kana ndũkamwĩke ũlaalai mũka wa ũika waku. Na angĩ nĩmosete syĩndũ ii sya aki ya mũndũ, ĩla Ngai woombie nĩ kana mũndũũme aenjoyĩae mũka na mũka nake ayenjoyĩa mũũme. Makamyosa nũndũ nĩyo ĩkiitaa ngoo, nyama na nthakame na kĩlĩko. Ndisana wamanya kana kĩko kya mũtwaano kĩkiitaa ngoo, nthakame, mwĩĩ, mavĩndĩ. Na ĩla wĩenda ũmanya w'o wa wĩatĩĩa ilaalai, aa makomanasya kũũ ithekanĩ. Matonya ũkomea o mai, na mũndũ ũsu ndeĩw'a kana nũkomete mai, na atonya ĩnthwe mũndũ mũnene mũno kĩsionĩ. Lakini avalũkya ĩveti o yeene vaya valavalanĩ, na vandũ ve mai kana vandũ ve nguku, makauma w'onthe makayĩte maĩtwe nguku, makombaa. Vinya wa wĩko ũsu, ndienda ũneene kĩko, lakini vinya wa wĩko wĩva? Ũsu. Wĩko wa wĩko ũsu. Yu angĩ mayosa mayasya, ĩndĩ nũndũ ndiĩkũnĩa. Nũndũ ndiĩkũnĩa. Kĩla naĩlĩte kwĩka ĩũlũ wa mũtumĩa ũũ kana mũũme ũũ wakwa, nĩngũmũnyima. Na ũmũnthĩ ekai neene sanzũ, mwĩĩtu mũiĩnĩ na Jackie. Mũndũũme anyimwa aki ĩsu, ũkavingũa kĩlĩko kyake kana ũkadownload kĩlĩko kyake maũndũ ala ũneenete, ndethwa aneenete maũndũ ma Ngai. Kĩlĩko kyu kĩthwaa kĩ na kaũ mwingĩ nĩ eĩtu meana ata ala me vaya valavalanĩ, Koinange yĩ meana ata, na vala ndonya ũkwata kĩndũ kĩĩ mana na silingi 10 na mbaũ, nĩ va? Na ngakovethw'a mana nĩ va, na nĩ meana ala meũmbenda. Mũndũ mũka kĩu ndekyo mũno, nũndũ mũndũ mũka nĩ mwaki ũkwataa o kavola, o kavola, o kavola. Kwoou mũndũ mũka ona no aamũe kwa mwaka wona ndakese ĩthwa nũndũ. Lakini mũndũũme kwona, kũkwata, kũneena, kũtamũkĩwa. Kwĩsilya. Ĩngĩ mũndũũme ndakusaw'a na kũvenew'a. Akaambĩw'a wali wathi wainawa ambenesya nakwa namũvenesya. Twavenanĩsya. Kawathi kainawa tene kaĩ ka mũthemba mwĩtu mwĩyĩnĩ. Ambona namũvenesya, nake ambenesya, na twavenanĩsya. Na kuma vau ndũũ yambĩĩa. Yu ũndũ ũũ, kaũ ũũ wĩthwaa wĩ mũthũku mũno na Jackie ndeũkũvitha, kaingĩ ũũ nĩw'o ũkwatisye kũete ĩũlũ wa andũ kũaana. Ndũkone andũ ta mekũaana nũndũ ũmwe nũemie ũthooa kĩtenge, kana nũemie kwĩka kĩndũ kĩngĩ. Ndaimoni ithaũkĩlaa katĩ ka vala vandũ vena covenant ya Ngai nthĩnĩ mũno vyũ. Vyũ kabisa. Na nĩ triggers imwe sya isu nĩ syaũ, Faith? Itumi ila situmaa mũndũ esa ũvikĩa vuvu, nĩtwaisye ve kya laani kya mũnuka, lakini ve itumi ingĩ. No mũndũ ethĩwe na stress wĩanĩ. Nĩ itumi ingĩ syĩva sitonya ũtuma mũndũ avikĩa vu, nĩ kenda maybe mũndũ e counsel ndakesa ũvika ũmĩsye mũndũ. Ndakesa. Nũndũ ve angĩ meũana ũyĩthĩa mũndũ asya, "Ona I don't know what happened." Ona tita nĩ inye, nĩ satani. Nĩ ĩla nĩtũwetie tasya ve kĩla kĩtawa when communication is not on board. Communication nĩyo ĩdiffusia. Watamũka ndeto ĩla watamũka nĩw'o ĩmanyaa kĩla kĩ ngoonĩ kwaku. Lakini nuo wĩna pressure, nuo wĩna mathĩna, nuo wĩna thĩna. Nũndũ we bishop nake ndenda ũkĩtamũka kyonthe nesa. Kanũ nĩyo ĩcement ya emotions syonthe. Lakini nao nũwetie about abuses, nĩ kana yu tũvikĩĩe what triggers that. Abuses mbingĩ sya kanũ, there are two types. Ngaũvata kana ngaũnenga excess. Ĩĩ, nĩtũneenie ĩũlũ wa emotional abuse na nini, lakini yu triggers, syĩndũ imwe ta kũthata. Ĩĩ. Ĩngĩ mũndũ maybe wĩna loss. Ĩĩ. Nakyo kĩtriggerwa na mũndũ lelũnĩ, ũyambĩĩwa mũmango mana. Nakyo kĩtriggerwa nĩ kyaũ? Nĩ kũmbanĩĩsya. Kũmbanĩĩsya maũndũ maingĩ na insecurities. Nĩtũnawetete nasya vai kĩndũ kĩthũku ta insecurity. Ĩla ngethĩwa nye ndeyaminiĩte, na ndeamini mũsee wakwa, nake ateoniamini. Nĩwĩsĩ ona noona mũsee wakwa, o ayĩw'a mũyo, no insecurity. O wona kĩveti kyaku kĩ kĩtanu, no insecurity. O wona mũkau athamba endete sokonĩ, no insecurity. So, ona atembelewa, mũkau atembelewa no mũndũ ũtoelewa nĩ insecurity. Nĩ insecurity. So, wĩsĩ thĩna nĩ syĩndũ wombanĩĩsye, na nũndũ ĩmwatilile ĩla communication ya Bishop, now'e nene. Mwaka, now'e nene. Vai vandũ vangĩ, mbee na ĩtina, ni mwanzo na ni mwisho. So, wĩsĩ thĩna wĩna insecurities na nĩwombanĩĩsya. Na nũndũ vai, ndũnesa ũvingũa ka avenue ka communication. Ĩndĩ tivo veũka, ĩndĩ twambĩĩe kwĩthĩwa na violence. Na ndina ũtw'a na kwasya, nũngũweta ũvoo wa violence ĩngĩ, ona yo ĩtumaa ĩ trigger. Kwenyu kwĩ thĩna, wĩsaĩthya andũ memũtũmĩa naĩ. Poverty. Nũkwelewa? Ndũkathi wĩna mathĩna maku mũndũ wĩsaĩthya nĩwamweka akũtũmĩe naĩ. That is violence because of your status of poverty. Nũkwelewa? Lakini Jackie, ve kĩndũ ngwenda ĩneena, nĩkĩw'ĩte mũno. Nũndũ ve andũ matwaawa, ũkethĩa watwawa kuma mũsyĩnĩ wa ũkya. Na ũitwawa nĩ mũsyĩ wĩna ũthwii. Na mũyambĩĩa ũmantha malĩ, ndwĩthĩa nĩ mũsyĩ wĩna ũthwii, lakini malĩ yaku na mũemeu mũmanthĩte mwĩ meana. Na yu nũndũ wakuanie na mentality ya nĩsyaĩtwe kũla kwĩ ũkya, ũyambĩĩaa kwona nĩ ta woneawa nũndũ umĩte kũndũ kwĩ ũkya, kana ĩ ta woneawa nũndũ mũyaasoma, na mũemeu wĩ nake vau, mũkau wĩ nake vau, na ũlikile Mawazonĩ maingĩ ĩla, na nĩ ũkũmĩta inferiority complex, ũkethĩa wĩyona ndwĩthĩa ĩ saa syonthe ona mũeni nathokya mwaka tĩineena. Ũyĩvetanga nũndũ ndona ũyĩvetanga nũndũ wona tambĩasya yes, yes, no, no, yes, yes, no, no. Ndwasya tũkie nyũmba kwa kũtokone na kĩsũngũ taku. Ĩĩ. Ene. Ĩĩ, no nongelele kaĩndũ kanini, Jackie, if you don't mind, eh? Na nĩwĩsĩ Faith nĩwasya communication kana ngewa yatilĩka. Nĩw'o maũndũ aa maingĩ methaa ma pile up. Ĩĩ. Ũkesa ĩthĩwa na mũikũea ngewa. Na pure reason ya kũtila communication na how to restore, kũmĩtũngĩa communication nĩ kana yu mwambĩĩe kũsolve kyaũ? Different mathĩna aya me vaaya, nũndũ vate communication vena problem nene. Yu communication ĩtilĩkangaa ata? Communication ĩtilĩkangaa ĩ, ĩla waeka maũndũ ma spill over. Na yu nĩmaanisha ata? Waeka maũndũ ma, yani wa pile, wa pile, wombany'a, wombany'a, nginya mũthenya ũla ũkaneena, ũkaneena ũthatĩte, wĩna kyũa, nũndũ maũndũ asu wamaiie mũno. That is anger. Ĩĩ, yu ndwĩsaĩthĩa kũthata kwingĩ, na ndwĩsaĩthĩa yu nĩweew'a naĩ. Yu ĩ, nthĩnĩ wa mũtwaano, nthĩnĩ wa ndoa kana mũtwaanonĩ, ve kĩndũ kĩtawa kũnurture kana kũgrow relationship. Lilikana andũ aa maumĩte kũndũ tofauti, na mooka makomana maisyaanĩw'e, twĩsĩ weanĩie kũndũ kũya, naku ũla ũngĩ kũngĩ, tondũ makomanĩa soko, twĩ makomanĩa, twambĩĩa. Yu kwoou no nginya mwĩthe na agreement kana tĩkaeaa ngewa. Na woona we yu, nũndũ mũndũũme nĩwe ũtwaa mũndũ mũka, ti mũndũ mũka ũtwaa mũndũũme. Ateo matukũnĩ tĩkekwona aũme angĩ maitwawa. Twaĩle kwĩka ata ĩ? Maitwawa vyũ. Ũndũ twaĩle kwĩka ĩ, nĩ twaĩle kũthi kũgrow friendship. Osa kĩveti kyaku, kĩtwae ũkakĩthooee kyai nza. Ti ekĩĩsĩ kũua kyai. Enda ũkakĩthooee, kĩtwae nza, kĩtwae Ilovi, kĩtwae Naivasha, kĩtheesye Mombasa, kĩtwae o vandũ, mwĩkale nthĩ mũee ngewa, mwĩe, "My dear, nũkie tũee ngewa." Ĩĩ, na nĩw'o tũnaneenie last week twasya ĩũlũ wa reconciliation. Yu ĩno nĩ violence. Na yu mwĩĩtu mwingĩ nĩsĩ na ka point ka economical, gender based violence. Kĩũkwati, ũkesethĩa nũ, ĩĩ. Kwanza, kĩu nĩ kĩthũku. Nĩngũlilikana, this time I'm talking about women. Mũndũ mũka wasyaisye mũũme akw'a. No waiwe nĩ kyaũ? Ena mbesa. Na mũũme ena vandũ ve ũmũthĩny'a. I think either a loan kana o deal makũna, na ve mbesa waĩle ongeleela, maũwe kĩna, na amũvata mbesa isu. That is economical violence. Namo aũme maitũ, ve mũndũũme teiwe weeaa mũka, tasya ndekĩĩte kw'oko ngusunĩ we na syana syaku ndũmĩa. Wona, both economical and psychological. Nĩwambumangaa, nĩwambonethya ũndũ nĩ useless, nakwa nue nĩkwatĩtye ũnenge mbesa, naku nue mũũme wakwa, nue ũnengete kyaũ, nue ũnengete, ũmbetete nĩ kana ũndetheesye. Na ĩndĩ ĩĩ tũmĩtaa sexual violence. Ve aũme namo maabusĩaa aka naĩ. Nĩtakosana na vandũ twĩkale nthĩ tũneene, tũmine kĩu, twĩtĩkĩlane. Na ũlikya nyũmba, twalika nĩngĩ twĩa ndwambũĩe o sitting room, twavika kĩmindonĩ bedroom, ũithi wĩngulumanya. That is rape. Nũndũ nyie ndina concede, na nĩwandũmĩa. Na wĩsethela yu ta aka amwe, wona, nye nĩna mũsee wakwa, maũndũ maitũ onthe, ona taminĩa sitting room, bedroom sitũ siya affectiwa. That is psychological mindo. Abuse. Na ve angĩ mosaa simũ, makosa Safaricom na maithi mindonĩ. Ũu nĩtwaneenea mũno, ĩĩ, tũkaneenea ĩũlũ wa marriage, more economical, abuse. Ĩĩ. Economical, ĩĩ. Economical yĩvo, lakini ve ndeto natavaw'a nĩ nau wakwa wetawa Mzee Tito Malambuvi. Ambĩa ve kamũvoyele ke kamũnengele. Na kĩla kĩũtuma kĩveti ũtanengwa no ta ikwĩvĩwa nĩ mũemeu. Lasima wambe ũsisye ila syĩtawa ĩ mboloti na nati. Nũndũ lasima kwĩ kũndũ mboloti itengase. Na nĩ right ya mũũme wa mũndũ kũnenga mũka wake mbesa. Na nĩ right ya mũka wa mũndũ kũvoya mũũme wake mbesa. Lakini ti nenge mbesa tondũ ũnenganae kũya nza kwa aka ala angĩ. Lakini ndwĩ na obligation. Nũkũmbĩthukĩĩsya? Yu ndwĩthĩa ĩ, O naku ũyĩema ũnengwa kamũvoyele kala wavoya nako. The language, communication. Jackie kamũvoyele onake akoka akakwĩa, "Nenge iveti ila ingĩ nĩnenganae kũya nza." Bishop, ve aũme mavataa aka moo mbesa mana. And then ve ĩngĩ ĩkũtouch kĩndũ wĩwetete earlier, ndĩsĩ nĩwe kana nĩ Faith, kana kwĩkua, inferiority complex, ũkoyona wĩ wa thĩna. So even mũemeu ũla wakũtwaie, ena mbesa no ena uwezo wa kũvingũĩa wĩa mũseo. Lakini aikwĩa we ũndũ ngũkwona, waĩlĩte wĩa wa kasaluni. Nũkwona, tamba mboka vunza. Ĩsu nĩ violence economically. Vanga ũvingũĩe kĩndũ ũũtũmĩa akili, aikũtheesya level ya manthaa makwasĩ ũkatala aa nĩ meana. Ii nĩ mbemba siana, ii nĩ mboso siana ata. Yaani ũkesethela ũtũmĩa ta. Lakini nĩwĩsĩ, nĩ ũndũ weeyonany'a ũilyĩ. For example, mwatwaana, nĩnĩsĩ andũ maĩle kwĩana ĩmwe, mwatwaana mwaĩle kwĩana ĩmwe. Lakini lilikanai, wĩtwaa kĩveti kyaku no weesĩ ũndũ kĩilyĩ, naku no wona. Yu kwoou ve kĩndũ kĩthũku mũno ta kĩveti kũkavoya mbesa. Kĩvangĩae ũkakĩnenga. Kĩtĩtye. Na andũ kĩtetĩtye. Nũndũ ve syĩndũ ingĩ endaa kwĩka, ti lasima akũtavye. Yu kwoou kũlingana na ũwezo ũla wĩ naw'o, asya, we yu Jacqueline, we kĩla mwei ngaũnengaa 5,000 kana 10,000. Ti sya lĩu, isu nĩ syaku. Nũndũ no wendaa vandũ kwĩkaa tũsamũ twake e weka. Yu, na yu, kwĩ ala me, ti ndoto, kwĩ ala mekaa ũu. Nĩ sya aũme angĩ maingĩ mekaa ũu. Yes. Syana sina allowance. Ĩĩ, ũkethĩa nĩwamũnenga. Mwa nĩ vava, nĩ nĩ kwingĩ. Ngũwetwa kwa studio ngũlye. Nĩ ya mwaka mũndũ nĩ watũsainia out. Yu kwoou ũkesa ĩthĩa ĩ, yu, in fact, andũ ko mathĩnie mũno. Aye, yu mwĩthĩna andũ makeũthooa ngalĩ. Ngalĩ singĩvĩte kwĩna jamu kĩla vandũ, yu kwoou andũ mena syĩndũ. Yu kwoou, yu kwoou tafadhali, na ti lasima, enda ũthi ũthooa kĩatũ kaina fulani. Naku asya, wenda ũthi, yani ũkamũtalĩlaa kĩla kĩndũ, eka syĩndũ isu. Yu woona wamũnenga ka allowance kake, na ũimwĩa, aya, syaku ti isu 10, aya, ii 10 nĩ sya lĩu. Nĩthĩaa kwĩ lĩu mũsyĩ. Okay. By the way, nĩwĩsĩ ona aũme, in fact, their life is very different. Nĩwĩsĩ inyuĩ mwĩ akũũ. Aũme aa ma ndukũnĩ, they give their wives allowances here and there. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya witũ, nĩ mũvea Bishop Mala. Mwĩtu mwĩĩne. Asante. Mwaka, nakwa nĩtawa Jacqueline Vinya, tũkomane kyumwa kĩngĩ na mũyathimĩka.